Nyob zoo na kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Hnub no nyob xwb, hnub no kuv tsis muaj dab tsi thiab. Hnub no qhua los tsis muaj na. Cov no yog nab kob na. Lub no yog uas soda na, nab soda na, soda water. Kuv yuav los ua cocktail rau peb haus na. No yog M150, M150. Laus laus Red Bull, Red Bull. Qhov no yog mam nau na, lemon na. Hnub no nyob xwb, los ua qho cocktail rau peb haus los yog ua rau peb kawm ua kev lom zem na. Hnub no nyob xwb tsis muaj qhua hnub no. Ok. Ua ntej ntawd koj tsum rau rau cov no ntej. Cov no ib nrab xwb na. Ib nrab na. Ces soda na. Soda na cov no. Soda kuj ib qho thiab na. Npau npau na, tsis tau npau muaj ceem heev. Lemon na, mas no na, lam nyias nyias no. Ne, nej pom npau xis ua yog. Rau ntawd tas ces rau nab kob. Nab kob na, ice. Ua cas yuav muaj kuab tag npaum li ntuj. Ntshe yuav qab heev li os. Leej twg tsis tau haus dua sim ua haus na. Qab kawg na. Cov no yog uas nyob rau teb chaws Nplog no yog koj ua cov cocktail no muaj in glass no na. Nyob rau tej lub hab thiab tab sis pov ka ti yog 5 dollar na ib co no. Tej qho kuj pheej yig thiab tej qho kuj yog pas mas ntawm uas 4 dollar, tab sis xuam ntau yog 4 dollar ntau dua na. Cov 5 dollar yeej muaj tsawg. Npau xi npau xi no xwb. Vib thim ua ntawm no nws muaj uas Red Bull, M150, soda, ces muaj lemon, ces muaj ice, muaj plaub yam xwb. No sib tov ua ke, tom ntej no kuv tseem yuav ua cocktail ntau ntau rau peb haus thiab peb saib mus ntxiv na, rau qhov tias yav tas los kuv kuj tau nyob rau lab a has, kuv kuj tau tov cocktail ntau yam thiab na, tau ua cocktail ntau yam. Yog li ntawd peb los mus sim saib qab li cas. Tsw ha tiag tiag na. Thiab kuv tseem los mus qhia peb ua tov Red Bull rau Red On na, thiab Lao Lao Whisky na, cawv dawb na. Qab tiag tiag na, tab sis cov no yus cov neeg tsis tshua haus no txhob haus ntau na. Ib khob li no xwb ces koj yuav ncaim li na. Qhov no yog uas kuv los qhia rau cov phooj ywg na. Zoo siab cov phooj ywg txhua tus. Hnub no kuv los tham pem me ntsis li no kuv vam thiab cia siab tias qhov no nws tsis yog ib qho kev paub rau koj los nws yog ib qho uas qhia rau koj thiab uas paub me me rau koj hais tias thaum uas koj ntsib koj tus phooj ywg na, es koj tsis muaj nyiaj muaj txiaj mus tos lawv los yog koj tsis muaj tsab peev xwm yuav ua li cas thiaj mus tob hav tau koj tus phooj ywg ntawd na, es koj los ua li kuv ua no xwb na. Ces ib leeg haus ib khob no xwb ces kav lawm ib tag su. Qab kawg na, muaj zog tas tas, tsw ha ntxiag na. Li ntawd na cov uas kwv tij Hmoob peb los sib ntsib li no xwb. Yog leej twg ho uas muaj lus xav noog dab tsi los kuj comment rau hauv qab no. Es kuv qhia tau los kuv ho mam li pab comment qhia rau nej sawv daws thiaj li tau coj mus ua haus rau lawm yav tom ntej, rau yus tej phooj ywg los yog tej kwv tej tij tau siv, tau sim no xav tau sim haus.